A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah dapat kita bersama lagi dalam kuliah malam ini. Dan tajuk perbincangan kita hari inilah apabila bintang pudar cahayanya. Inilah kita refleksi surah Al-Mursalat. Bersama saya, Saudara Muhammad Asri akan mau dengarkan secara detail surah yang cukup indah ini. Dan saya persilakan sebelum kita mulakan kuliah. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mursalati 'urfa fal 'asifati 'asfa wan nashirati nashra فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه حمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون
ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sadaqallahu azim. Itulah surah Al-Mursalat yang menjadi perbincangan kita pada malam ini, insya-Allah. Dalam ayat tadi disebut apabila bintang padam. Dan kita tajuk kita ialah apabila bintang pudar cahayanya dalam konteks refleksi surah Al-Mursalat. Dan surah Al-Mursalat yang kita baca tadi cukup indah dan diturunkan di Mekah ketika Rasulullah diperangi. Ketika Rasulullah diperangi oleh orang Quraisy, dan Rasulullah dengan para sahabatnya telah berlindung di Mina. Ada gua di Mina yang Rasulullah bersama dengan para sahabat berlindung untuk sementara waktu, dan Allah turunkan ayat ini. Ayat ini adalah untuk menghiburkan Rasulullah, menyatakan tentang asas-asas akidah dan khususnya tentang alam semesta yang kita tinggal ini akan berakhir. Yang melakukan penentangan kepada Islam, kepada Rasulullah akan menerima sebagaimana kita baca tadi, wailun yawmadzil mukadzibin, celakalah bagi mereka yang mendustakan ayat Allah. Tetapi bagi mereka yang bertakwa, Allah berikan gambaran yang gembira, syurga yang mengalir di bawahnya air sungai dan taman-taman yang indah. Itulah latar belakang pada surah ini. Dan Rasulullah, surah ini sangat berkesan pada Rasulullah. Para sahabat berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya melihat rambut Rasulullah telah beruban." Ya, kata Rasulullah, saya beruban disebabkan saya baca surah Hud, surah Al-Waqi'ah dan surah Al-Mursalat. Dan surah Amaitasa'alun yang diturunkan selepas ini. 4 surah inilah yang menyebabkan saya beruban. Uban ialah maksudnya lah kejutan. Sebab surah-surah ini menggambarkan perkara yang sangat-sangat luar biasa berlaku di hari akhirat nanti. Dan itulah yang dibacakan oleh saudara kita tadi. Dan apakah yang berlaku dalam surah ini? Kita lihat. Sebenarnya Rasulullah ketika Rasulullah wafat hanyalah ada la tajawaz arshin asyrah bayda faqat. Dan uban yang dimasukkan oleh para sahabat tadi tidak lebih daripada 20 uban saja Rasulullah. Rasulullah ketika wafat ubannya sangat sedikit. Dan para sahabat melihatnya, wahai Rasulullah, kami melihat Rasulullah telah ada uban. Dan Rasulullah kata, 4 surah inilah yang menyebabkan saya uban. Surah ini sangat menakutkan. Yaitu surah Al-Waqi'ah, menggambarkan hari kiamat. Al-Mursalat yang kita baca tadi juga bagaimanakah detik-detik hari kiamat, dan Amma Yatasa'alun, iaitu bagaimanakah juga kiamat berlaku. Dan inilah tempat diturunkan. Sekarang kerajaan Saudi tidak membenarkan kita melawat tempat ini, dan mereka sembunyikan tempat Gua Al-Mursalat. Sebelum ini kita kenal dengan Gua Al-Mursalat, dan umat Islam banyak yang mengunjungi gua tersebut, tetapi sekarang disembunyikan. Di sinilah surah yang kita baca tadi turun dengan lengkapnya. Dan apakah maksud Al-Mursalat? Al-Mursalat, apakah maksud Al-Mursalat? Sebab ayat ini cukup sukar untuk kita fahami dalam bahasa diterjemahkan. Adik-adik, para santri sekalian, boleh rujuk tafsir dan boleh rujuk Al-Quran juga. Al-Mursalat yang sudah kita bincang ini diturun di sebuah gua di kawasan belakang Masjid Khif. Kalau kita pergi ke Mina sekarang, masih ada Masjid Khif yang telah dibina lebih besar, lebih cantik. Dan di manakah letaknya gua tempat turunnya ayat surah Al-Mursalat tadi? Disembunyikan oleh kerajaan sekarang, sangat dibimbangi. Kita akan mengunjungi tempat tersebut. Inilah sebahagian daripada pemandangan di Mina. Sekarang umat Islam telah menuju ke Mekah, menuju ke Madinah dalam ibadah haji. Dan pada 9 Zulhijjah nanti mereka akan bertumpu di padang Arafah. Dan kemudian pada 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah akan ke Muzdalifah, ke Mina, dan akan melontar Jamrah Aqabah. Itulah kita doa semoga saudara kita yang dipanggil Allah sebagai tetamu Allah, Dhuyuf Rahman, dapat pergi dengan selamat dan kembali dengan haji yang mabrur. Dan kita lihat, inilah di antara manasik haji. Daripada Mekah kita ke Arafah, kemudian Muzdalifah,
ke Mina dan kita melontar, kemudian kembali ke Mekah untuk tawaf ifadah dan selesaikan sa'i, kemudian kembali semula ke Mina untuk hari-hari tasyrik. 3 hari tasyrik kita berada di situ. Bahkan Rasulullah juga telah berkorban pada hari 10 Zulhijjah yang disebut sebagai hari Nahar. Dan saya nak sebutkan ialah tentang surah ini yang turun di tempat yang mulia ini ketika Islam masih lemah. Dan ini jamrah yang ada sekarang, tempat melontar jamrah Aqabah yang telah dibina secara sistematik, ada beberapa tingkat dan setiap kumpulan, setiap negara datang daripada tingkat yang berbeza, dan oleh sebab itu kesesakan yang berlaku sebelum ini dapat diatasi, dan itulah yang dapat saya sebutkan latar belakang kepada tempat turunnya surah yang mulia tadi. Inilah tempat melontar baru yang berbeza dengan tempat lama. Tempat ini ada 3-4 tingkat dan kita dapat melontar mengikut negara masing-masing. Kita lihat ayat tadi, a'udzu minasyaitonir rajim. Wal musallatu urfa wal 'asifatu 'asfa wan nasyiratu nashra fal fariqati farqa fal muqiyatu dzikra uzran aw nuzra. Subhanallah. Apakah masuk al-musallat urfa? Kita lihat ahli tafsir menyebut seperti ini. Al-musallat urfa, Allah bersumpah demi angin yang bertiup dengan kencang. Demi angin yang bertiup dengan kencang yang berturut-turut. Maksudnya dalam bahasa yang kecil, al-musallat urfa, itu maksud yang diberikan oleh ahli tafsir, dan saya merujuk tafsir Al-Musajar, dan kalau adik-adik ada juga tafsir lain boleh rujuk yang sama. Dan ini adalah merujuk kepada peristiwa yang sangat menakutkan menjelang kiamat. Dan Allah mengatakan fal 'asifatu 'asfa, dan inilah demi angin yang bertiup dengan kuat yang mematikan setiap tempat laluannya. Itu maksudnya. Fal 'asifatu 'asfa, demi angin yang bertiup dengan kencang yang menghancurkan segala tempat laluannya. Wan nasyirati nashra. Nasyirati nashra ini ditafsirkan oleh ahli tafsir sebagai al-malaikah al-muwakkalin bis sahaba yasuquha haitsu sya'allah. Dan demi malaikat yang menaburkan, yang memisahkan ataupun membawa awan untuk hujan debat. Fal fariqati farqa, dan demi malaikat yang memisahkan antara yang benar dan palsu. Dan fal muqiyatu dzikra, demi malaikat yang sentiasa bersedia untuk menerima arahan daripada Allah SWT dan untuk dibawa kepada para anbiya-Nya. Uzran aw nuzra, ini dikatakan bahawa, dan perkara ini adalah sebagai peringatan dan sebagai ancaman daripada Allah. Mudah-mudahan mereka tidak ada hujah lagi di akhirat nanti, sebab para malaikat melalui Rasulnya membawa hujah dan membawa setiap kitab, dan mereka tidak ada hujah lagi di akhirat nanti. Ini sumpah Allah. Allah bersumpah dengan 5 perkara. Dan untuk kita terjemahkan perkara ini, kalau kita dengan terjemahan pun sangat sukar untuk terjemahkan. Allah bersumpah sebab ada perkara yang Allah nak sebut, ayat yang ke-7. Dan apabila Allah sebut al-musallatu urfa fal 'asifatu 'asfa wan nasyirati nashra fal fariqati farqa fal muqiyatu dzikra uzran aw nuzra, ini sumpah bukan main-main. Allah bersumpah. Apakah yang Allah nak sebut selepas ini? Itulah yang menjadi fokus kita. Selepas ini Allah bersumpah dengan perkara yang menakutkan. Innama tu'aduna al-waqi', sesungguhnya apa yang dijanji pada kamu pasti akan berlaku. Hari akhirat dijanji pasti akan berlaku. Bilakah perkara ini akan berlaku? Fa idzan nujumu tamisat. Ini tajuk perbincangan kita. Fa idzan nujumu tamisat, apabila bintang telah padam cahayanya. Permulaan pada kiamat, bintang padam cahaya. Matahari ialah sebuah bintang. Bintang juga padam dan matahari juga padam. Dalam ayat lain Allah sebut iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Di sini Allah mengatakan bintang-bintang akan padam. Fa idzan nujumu tamisat, apabila seluruh bintang dipadamkan. Wa iza samaa'u furijat. Wa iza samaa'u furijat, apabila langit pecah. Subhanallah, macam mana kita nak bayangkan? Gempa bumi di atas bumi pun kita sudah menakutkan. Ini langit yang pecah. Langit yang memegang segala cakrawalanya pecah berhancuran. Fa izal jibal nusifat, dan apabila
gunung ganang hancur berkecai. Ini berlaku hari kiamat. Mereka tanya bila hari kiamat? Ini bila berkiamat. Bila apa yang janji kepada kamu pasti akan berlaku. Fa idzan nujum tamisat, apabila bintang-bintang padam cahayanya. Wa idzas sama furujat, apabila langit pecah. Wa idzal jibalu nusifat. Wa idzal jibalu nusifat, apabila gunung ganang yang perkasa ini hancur, debu dan hancur berterbang ke angkasa. Itu Allah gambarkan. Pasti berlaku. Dan Allah bersumpah, innama tu'adu nalwaqi, pasti apa yang dijanji itu pasti akan berlaku. Innama ialah tauqid. La waqi, la itu la tauqid. Maksudnya perkara ini pasti berlaku, tidak ada kecualian lagi. Dan Allah menggambarkan hari kiamat sebab orang Quraisy menentang Rasulullah. Allah hiburkan Rasulullah dengan perkara yang berlaku dan mereka yang menentang akan menerima habuan sebagaimana digambar di sini. Muslim dan Muslim akan mengalaminya, tetapi dua-duanya destinasi yang berbeza. Di sini dikatakan innama tu'adul waqi', ahli tafsir Musayyar mengatakan innadzi tu'adu bihi min amri yaumil qiyamah wa ma fihi min al-hisab wa jazaa'i nanzil bihi bikum la mahalah. Apa yang Allah janjikan hari kiamat pasti berlaku, tidak ada kecualian. Wa idzan nujumun tumisat, apabila cahaya bintang-bintang padam. Sekarang kita lihat setiap malam ada bintang yang bertaburan. Bintang itu padam menjelang kiamat. Wa idzas samaa'u furujat, apabila langit pecah terbelah. Subhanallah. Wa idzal jibal nusifat, apabila gunung ganang hancur berkecai. Itu gambaran hari kiamat. Dalam Al-Quran banyak Allah menceritakan tentang gunung ganang. Tadi Allah sebut nusifat, dihancurkan. Dan Allah juga menyebut wa idzan nujumun tumisat, wa idzal bahar sujirat, apabila laut terbakar. Adik-adik para santri sekalian, sekarang kalau kita ada kebakaran, kita ambil air padamkan kebakaran. Menjelang kiamat air yang terbakar. Air ini terbakar yang Allah sebut wa idzal bihar fujirat, wa idzal bihar sujirat, apabila laut terbakar, air terbakar. Hari ini kalau ada kemalangan, ada kebakaran, kita ambil air dan padam kebakaran. Tetapi menjelang hari kiamat air terbakar. Nak lari ke mana lagi? Ainal mafar, nak lari ke mana lagi? Wa izzal jibal suyirat, dalam ayat lain Allah mengatakan apabila gunung diperjalankan, hancur dan terbang ke angkasa. Wa izzan nujum munqadarat, apabila seluruh bintang jatuh bertaburan. Wa izzal bihar fujirat, apabila laut kering terbakar. Ini ialah pasti akan berlaku. Dan Allah mengatakan innama tu'adu nalwaqi, apa sesungguhnya apa yang dijanji pasti akan berlaku. Masa tidak tahu, tapi tanda-tandanya sudah menunjukkan ke arah itu. Ini ialah galaksi yang bintang bertaburan, entah berapa banyak, berjuta-juta, berbilion, dan langit Allah yang besar, itu pun masih langit dunia lagi. Walaqad zayyana sama dunia bimasabih, dan kami hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang. Bintang ini langit dunia, bukan langit kedua pun, bukan ketiga, bukan keempat, bukan kelima, tetapi ini langit dunia. Walaqad zayyana sama dunia bimasabih, dan kami hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang. Bintang yang Amerika tengok, yang Jepun tengok, Rusia tengok, itu masih langit dunia. Di manakah langit kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam? Wallahu a'lam. Dan Allah mempamerkan keagungannya. Allah yang menciptakan alam semesta yang agung inilah yang akan memusnahkan dan akan mengembalikan kita pada satu masa di alam yang berbeza. Kita lihat dari segi saintifik, asalnya bintang tidak ada. Allah ciptakan bintang. Bintang mula-mulanya bayi, sebagai bayi, menjadi kanak-kanak seolah membesar dan lebih tua, dewasa, tua dan mati. Sebelum mati bintang, dia akan kembang. Saintis mengatakan dia red giant. Red giant itu ialah bintang yang sudah hampir mati. Bintang yang bertaburan di langit, ada yang muda, ada yang tua, ada yang sudah mati. Dan bila nak mati, dia pecah, dia besar. Matahari kita sebuah bintang. Dan matahari kita sudah mula kembang. Maksudnya matahari akan padam bila masa. Allah menyebut iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Wa izal kawakibun tasarat, apabila seluruh planet jatuh bertaburan. Ini ialah gambaran hari kiamat yang cukup menakutkan. Dan para santri sekalian,
yang membaca Al-Quran setiap masa dan ketika. Kita pahamilah ayat Al-Quran ini yang mencucuk jiwa kita sekiranya kita membaca dan kita memahaminya dengan sebenarnya. Dan bintang akan berakhir. Sebuah bintang daripada kecil, besar, tua, dan dia sebelum dia mati, dia kembang, meletup, hancur dan musnah. Matahari juga akan berakhir. Matahari juga akan berakhir dan kita tengok di langit. Ini bukan gambar sembarangan, gambar dengan spektrometer. Spektrometer ini kita melihat usianya. Kita ada alat yang canggih untuk kita lihat usia bintang. Kita nampak dengan mata kasar dia semua putih. Tetapi dari segi spektrum dia warna berbagai-bagai warna. Ada warna biru, ada warna putih, ada warna kuning, ada warna merah. Warna putih maksudnya dia masih muda, macam santri sekalian. Yang warna kuning dia sudah dewasa. Yang warna merah dia tua seperti saya. Lepas merah dia padam. Matahari akan padam. Allah sebut matahari akan padam. Saintis mengatakan matahari akan padam. Allah kata matahari pasti padam. Allah berikan sementara pinjam matahari dan dia bersinar pada kita dan memberikan cahaya percuma. Sekiranya kita perlu bayar harga cahaya matahari sebagaimana kita bayar elektrisiti ni, berapa harganya? Dulu pelajar saya cuba kira, dia kata 1 jam harga matahari percuma seluruh harta di atas muka bumi tak dapat kita bayar. Tak perlu bayar. Tak perlu bayar harga matahari yang bersinar tanpa perlu bayaran. Kalau nak bayar sebut alhamdulillah, bukan daripada bibir, daripada kolbu. Itu bayaran untuk cahaya matahari percuma. Allah berikan lampu secara percuma. Tak perlu kita bayar. Pagi dia naik, turun, malam dia turun. Esok dia naik lagi dan turun kembali. Dan cahaya percuma. Sekiranya Allah suruh kita membayar, tentu kita dah mampu. Dan cara bayarlah bersyukur. Bersyukur dan melaksanakan apa yang Allah berikan dan jadikan kita di atas muka bumi sebagai khalifah. Itulah bayaran yang harus kita bayar. Bintang akan pecah dan mati. Matahari juga akan mati seperti ini. Jangan tanya saya bila matahari akan mati, tapi pasti akan mati. Sebab Allah kata iza syamsu kuwirat. Mereka mengatakan matahari akan padam bila-bila masa. Mereka sangat takut sebab matahari kita sudah hampir padam. Sebelum padam dia membakar dengan banyak macam lilin. Kita bakar lilin sebelum dia habis sampai ke bawah. Sampai ke bawah dia buka apinya besar, kembang dan mati. Sekarang kita panas. Panas yang berlebihan. Rupa-rupanya matahari membakar lebih daripada biasa. Ini tandanya matahari akan berakhir. Bagi saintis mereka sangat takut apabila matahari membakar lebih daripada biasa. Dan seolah lilin yang terbakar dia akan melakukan api yang banyak sebelum dia mati. Dan apakah kita sudah bersedia sebagaimana yang kita baca tadi? Wailun yawmadzil lil mukadzibin. Celakalah bagi mereka yang mendustakan hari kiamat. Wailun ya, mereka yang mendustakan hari kiamat itu celaka Allah sebut. Dan bintang yang pecah dia melayang di langit. Kita lihat, kita panggil bintang mereka. Ini maksudnya bintang sudah mati. Matahari juga akan menerima nasib yang sama. Faizan nujumun misat. Apabila matahari dipadamkan, tidak ada cahaya lagi. Sekiranya matahari dipadamkan, kita tidak ada cahaya lagi. Sekiranya Allah tidak berikan cahaya, kita tidak ada sebarang cahaya. Dan itulah untuk kita tanamkan kesyukuran kita. Allah berikan nikmat yang banyak. Setiap pagi yang kita bangun dengan penuh kesyukuran. Dan kita menikmati udara Allah, matahari Allah, oksigen Allah, air Allah berikan percuma, kemudian rezeki Allah berikan. Dan apakah tidak layak kita menjadikan bumi ini bumi yang ditadbirkan dengan undang Allah? Tapi sayang kita memilih selain pada undang Allah. Malaysia kita pilih undang-undang Christian Common Law untuk tadbirkan negara ini. Inilah bumi Allah. Tetapi kita tidak memilih Al-Quran untuk kita tadbirkan bumi Allah. Kita pilih Common Law yang sekarang menjadi undang-undang federal kita. Undang-undang tertinggi negara kita ialah undang-undang Common Law, undang-undang bukan undang Allah. Cukup malam. Dan kita berharap untuk syurga, tiba-tiba kita memilih selain daripada Allah. Sedangkan rezeki yang Allah berikan cahaya percuma tetapi sayang. Dan apakah kita tidak berterima kasih dengan apa yang Allah berikan? Allah mengatakan
dalam konteks langit dalam ayat dalam Quran cukup banyak. Wa iza samaa furujat, apabila langit terbelah. Wa iza samaa furujat dalam surah yang kita baca tadi. Dalam ayat At-Takwir Allah sebut wa iza samaa kushitat, maksudnya hampir sama. Dalam surah Insyiqaq Allah sebut wa iza samaa unshaqat, dan apabila langit pecah, semua makna sama. Wa iza samaa unfatarat, apabila langit pecah berkecai. Semua Allah gambarkan dalam semua ayat Quran tentang langit pecah. Akhir sekali langit pecah, bumi hancur, dan kita akan dipindahkan ke sebuah negara lain, negara yang abadi, negara yang tidak ada penghujung, akhirat. Alangkah malang kalau kita memilih tempat yang sementara ini, kita meninggalkan tempat abadi. Alangkah malang. Alangkah malang kita memilih selain pada sistem Allah dan kita mengambil sistem yang lain untuk dimakmurkan di bumi Allah sendiri. Cukup malang. Sedangkan seluruh rezeki kita ambil pada Allah SWT. Inilah untuk kita sama berfikir, adik-adik santri sekalian, tafiz yang sangat rapat dengan Al-Quran. Marilah kita menjiwai maksudnya, dan bukan kita saja hafal, alhamdulillah, tetapi kita perdalamkan dengan balawah Al-Quran. Bagaimanakah Allah menceritakan perkara-perkara yang sangat-sangat menakutkan ini. Faizan syaqatus sama faqad wardatan. Faizan syaqatus sama faqad wardatan kadihan. Subhanallah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah mengatakan dalam surah Ar-Rahman, apabila langit pecah, dia bertukar menjadi seperti bunga ros merah yang menyala-nyala. Ini ialah bentuk bintang yang pecah, dirakamkan oleh kamera saintis sekarang. Rupa-rupanya bila dia pecah, dia berubah macam bunga ros. Dan Allah mengatakan faizan syaqatis sama'u faqad wardatan kadihan. Wardah ialah ros, bunga mawar, kadihan yang seperti minyak yang bercahaya. Faizan syaqatis sama'u faqad wardatan kadihan, dan itulah nasib bintang yang pecah. Matahari kita juga akan berlaku seperti ini bila Allah yang tahu. Dan adik-adik, Allah juga mengatakan takadus samawati yatafattar min wa tanshaqul ardu wa takhruju jibalu hada, dan ini menggambarkan perkara yang sama. Langit pecah dan bumi akan terbelah dan gunung ganang akan hancur. Setiap ayat yang Allah berkata. Takadus samawati yatafattar min fawqihin wal malaikatu tasbihan bihamdih wal malaikatu tasbihun bihamdi rabbihim wastaghfiruna liman fil ard ala innallaha huwal ghafurur rahim. Ala innallaha huwal ghafurur rahim. Ayat yang sama menggambarkan kemusnahan langit bumi akan musnah total, dan ayat Al-Mursalat ialah menggambarkan perkara tersebut. Allah beri ancaman bagi mereka yang menentang kebenaran. Rasulullah terpaksa lari masuk dalam gua kerana sembunyi daripada angkara orang Quraisy. Allah turunkan ayat ini. Allah turunkan satu surah yang lengkap, dan itulah untuk kita sama-sama mempelajari. Dan pelajarilah bahasa Al-Quran, sebab mukjizat Al-Quran bukannya terjemahan, tetapi yang asalnya kita pahami dalam bahasanya asal, dan itulah mukjizat yang agung. Allah mengatakan wa idzal jibalu nusifat, apabila gunung ganang dihancurkan sehancurnya. Dalam ayat lain Allah mengatakan wasaluna kan jibal, mereka bertanya di kau ya Muhammad tentang gunung ganang. Faqul ya subhana rabbi nasfa, katakanlah Muhammad bahawa gunung ganang akan Tuhanku akan pecah sehancur-hancurnya. Fajazruha qan sasafa, dan hari itu seluruh bumi ini akan rata, tidak ada sebarang gunung lagi. La taru biha iwajam wal amta, dan kamu tidak akan lihat lagi tinggi rendah bumi, semuanya rata. Dan itulah matlamat akhir sekali bumi kita. Sekarang ada gunung, tapi menjelang kiamat Allah hancurkan gunung dan menjadi seperti padang pasir yang luas. Itu akan berlaku, dan Allah janji Allah innama tu'adunal waqi', dan apa yang Allah janji pasti akan berlaku. Gunung ganang akan hancur berkecai. Ini bukan gunung hancur ketika hari kiamat. Ini ketika gempa bumi, ketika gunung berapi sudah tak menakutkan. Tetapi ketika hari kiamat seluruhnya bergoncang dan hancur lebur. Dan inilah yang digambarkan dalam surah lain, wa humatil ardu wal jibal fadukkat dakatan wahidah, gunung bumi akan diangkat, Allah kata. Kemudian bumi dan gunung akan diangkat lalu dihancur sehancur-hancurnya. Cuba bayangkan. Pada hari itu berlakulah hari kiamat. Pada hari Allah hancurkan bumi dan langit. Hari itu hari berlaku hari kiamat.
Fayawma'izin waqtul waqi'ah. Hari itu hari berlaku kiamat. Dan dalam ayat lain Allah mengatakan wa taqul jibalu qalnih min pansh wa taqul jibalu qalnih min panfosh manshpos wa taqul jibalu qalnih manfosh, dan gunung ganang dihancur seperti kapas yang ditiup ke langit, ke udara. Allah gambarkan gunung akan hancur seperti qal'ih, seperti bulu ayam, seperti benda yang ringan. Al-manfush yang ditiup angin. Itulah gambaran gunung pada hari kiamat. Dan Allah teruskan lagi menggambarkan hari kiamat dalam ayat seterusnya, yauma tarjubul ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kasaban mahila. Dalam surah Al-Muzammil, seperti yang kita baca tadi, hari Allah goncangkan gunung bumi kita segoncangnya, dan gunung ganang akan hancur menjadi pasir yang bertaburan. Gunung, bumi akan hancur seperti pasir. Dan kita sangka bumi yang pejal ini di sisi Allah pada hari kiamat akan hancur lebur. Dan Allah teruskan dalam ayat seterusnya, ayat 11. Wa izar rusul uqitat. Apabila Rasul dibawa pada masa tertentu, menjelang hari kiamat, Allah akan bawa Rasul yang utus kepada kita untuk bersaksikan apa yang umatnya lakukan. Di ayumin ujilat, pada hari yang bakal tiba, hari yang dilewatkan. Bilakah hari itu? Liyaumil fasl, hari perhitungan. Dan Allah tanya, wa ma adraka ma yaumul fasl, apakah kamu tahu tentang hari perhitungan itu? Wailun yawmadzil mukadzibin. Dan Allah jawab, hari itu hari celaka bagi mereka yang mendustakannya. Celaka hari itu bagi mereka yang mendustakan hari tersebut. Dan Rasulullah didustakan oleh orang Quraisy. Terpaksalah Rasulullah lari ke dalam gua bersama para sahabat. Alam nuhlikil awalin, Allah mengatakan, apakah kami telah hancurkan orang yang terdahulu pada kamu? Sematul akhirin, kemudian kami ulangi dengan yang kemudian. Kadzalika nabluul mujrimin, demikianlah kami lakukan kepada orang yang berdosa. Wailun yawmadzil mukadzibin, celakalah bagi mereka yang mendustakan. Allah ulang berkali-kali. Wailun yawmadzil mukadzibin, celaka bagi mereka yang mendustakan. Marilah kita ambil iktibar dan kita kembali kepada Allah seluruhnya. Cara hidup kita, ibadah kita, pentadbiran kita, ekonomi kita, Allah memberikan jual beli untuk kita, tetapi kita milih riba sebagai asas. Negara kita milih riba sebagai dasar ekonomi, dan tidakkah kita yang juga yang menentang apa yang Allah telah turunkan? Dalam segi pendidikan kita ambil sekularisme sebagai asas, dari segi ekonomi kita mengambil riba sebagai asas, dari segi pemerintahan kita ambil undang-undang Kristian sebagai asas, dan kita mengharapkan syurga. Dan wailun yawmadzil mukadzibin, dan celakalah pada hari kiamat mereka yang mendustakan. Dan tafsir mengatakan sebagaimana sebut tadi, wa izar rusul uqitat, apabila masa akan ditentukan, rasul-rasul akan dibawa, dan di depan perbicaraan akhirat nanti Rasul akan hadir bersama kita. Kita akan ikut pemimpin kita. Pemimpin kita di dunia ini, yang itu yang kita pilih, itulah yang kita ikut di akhirat nanti. Dan di amin al-julat, pada hari yang Allah tangguhkan, hari kiamat nanti. Liyaumil fasl, pada hari kiamat. Wa ma adraka ma yaumul fasl, hari apakah hari kiamat itu? Wailun yawmadzil mukadzibin, hari itu ialah hari yang celaka bagi orang yang mendustakannya. Dan Allah juga mengatakan, alam nuhlikil awalin, bukankah kami menghancurkan orang yang terdahulu? Kami menghancurkan kaum Ud, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Ad, Samud, kaum Ad dan kaum Samud. Sematul akhirin, kemudian kami juga menghancurkan orang yang datang kemudian, yang juga menentang Allah dan Rasulnya. Kadzalika naf'alul mujrimin, demikianlah kami lakukan pada orang yang berdosa. Begitulah kami lakukan setiap masa kepada mereka yang menolak kebenaran. Wailun yawmadzil mukadzibin, dan celakalah bagi mereka yang dustakan pada kiamat nanti. Alam nuhlikil awalin, apakah kita lihat bahawa kami telah musnahkan kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Lut, dan kaum Samud, kaum Nabi Saleh AS. Di utara Madinah ada satu kota namanya kota Hijr. Sekarang kita panggil Madain Saleh. Di situ Allah utuskan Nabi Saleh AS, dan mereka menolak Nabi Saleh AS. Mereka persendakan minta supaya tunjukkan mukjizat. Allah berikan unta yang besar, dan mereka bunuh unta tersebut. Lalu Allah menghancurkan kaum tersebut, tinggal tempat rumah mereka. Coba tengok saiz mereka dalam gambar ini. Dan gunung yang mereka tebuk itu setinggi pintunya 20 kaki ke atas atau 30 kaki ke atas.
Maksudnya saiz mereka digambarkan oleh pintu yang mereka masuk ke dalam istana mereka. Pintu kita 7 kaki sebab kita 5 kaki. Pintu mereka 30 kaki sebab mereka 25 kaki tinggi. Mereka kaum yang perkasa tetapi mereka menentang rasulnya. Allah musnahkan mereka. Alam nuhlikil awalin, tidakkah kami telah menghancurkan orang terdahulu? Alam nuhlikil awalin, tidakkah kami hancurkan Firaun? Firaun yang degil dengan Nabi Musa AS. Allah tenggelamkan dalam laut. Alam nuhlikil awalin, tidakkah perhatikan kami telah hancurkan orang terdahulu? Dan kaum Nabi Lut yang melakukan amalan LGBT, amalan songsang, Allah telah musnahkan dengan terbalik bumi di laut mati. Ini kesan-kesan daripada mereka yang melakukan LGBT. Sekarang kita jemput LGBT datang ke Malaysia. Kita jemput Coldplay datang ke Malaysia. Mereka adalah penganut LGBT yang tegang. Apakah kita tidak ingat apa yang Allah lakukan pada kaum Nabi Lut? Apakah kita mempermain-mainkan peringatan Allah dalam surah yang banyak tentang kaum Nabi Lut yang Allah tenggelamkan mereka, Allah angkat dan terbalikkan mereka? Alam nulikil awalin, apakah kamu tak lihat kami telah musnahkan orang terdahulu? Dan kesan-kesan bagaimanakah kaum Nabi Lut dimusnahkan dengan min sijil mandur, dengan batu panas yang terbakar. Dan di tepi laut mati kita temui banyak batu-batu yang terbakar. Apakah ini apa yang Allah sebut ataupun yang lain? Wallahu a'lam. Dan teman-teman akhirin. Dan kami ikuti dengan mereka akhir yang datang kemudian, yang mereka melakukan perkara yang sama. Ini satu kaum di Itali. Selepas kaum Nabi Lut, mereka melakukan upacara laki dengan laki dan wanita dengan wanita. Allah timbuskan mereka dengan gunung berapi. Dan beberapa tahun lepas kita temui mereka masih dalam ditimbus oleh gunung berapi, masih di dalamnya ada orang dalam tu. Apa yang mereka lakukan cukup memalukan. Lelaki di atas lelaki yang terperangkap di dalam ini. Dan inilah apa yang disebut Allah mengatakan teman-teman akhirin kadzalika nafalul mujrimin, demikianlah kami lakukan kepada orang yang berdosa. Allah ulang sekali, wailun yaumidzil mukadzibin, celakalah hari kiamat nanti orang yang mendustakan ayat Allah. Dan Allah, ada orang tidak percaya kepada akhirat, tetapi Allah berhujah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam nahkum mimma immahin, apakah kami tidak cipta kamu daripada air yang hina? Fajalnahu fi qararin makin, dan kami jadikan air mani itu di dalam tempat rahim yang kokoh. Ila qadarin ma'lum, sampai masa yang tertentu. 9 bulan 10 hari Allah letakkan dalam rahim ibu kita. Faqadarna fa'ni'mal qadirun, dan kamilah yang mentakdirkan kamu berada dalam perut ibu kamu. Kami sebaik-baik yang merencanakan. Wailun yaumidzil mukadzibin, celakalah bagi mereka yang mendustakan hari kiamat. Allah ulang berkali-kali dalam ayat ini sebab Rasulullah begitu sedih, dihalau dan dicari oleh para pemuka Quraisy untuk dilakukan sesuatu, dan terpaksa Rasulullah bersembunyi dalam gua. Allah turunkan ayat menghiburkan Rasulullah bahawa mereka akan menerima nasib sebagaimana Allah sebut, wailun yaumidzil mukadzibin, celakalah bagi mereka yang mendustakan ayat akhirat. Mari kita lihat mereka yang mendurhaka kepada Allah, tidakkah mereka sedar bahawa kita asal tidak ada? Kemudian Allah jadikan kita dalam perut ibu kita. Fajalnahu fi qararin makin, dan kemudian Allah jadikan kita berada dalam perut ibu kita ini, dan perut ibu kita. Kita menumpang makanan ibu kita. Kita menumpang darah ibu kita. Tali pusat kita bersambung dengan darah ibu kita. Itulah ibu kita. Kita hidup dengan rahmat ilahi melalui salur makanan, saluran darah ibu kita. Kita berada di sini, kita berdenyut jantung, dan kita mendengar ibu kita bercakap. Ketika dalam perut ibu, kita mendengar ibu bercakap. Itu sebab ibu yang baik dia baca Al-Quran, anaknya mendengar. Ibu yang suka dengan nyanyian, bila anaknya sudah dilahirkan juga suka nyanyian, sebab dia dilatih dalam rahim lagi. Pendidikan dalam Islam adalah pendidikan sejak daripada dalam rahim. Para suami, adik-adik yang bakal satu masa nanti memilih isteri yang solehah untuk anak yang soleh, dan ibu yang solehah akan mendidik dengan kaedah Rabbani
Bukan sebagaimana yang sebahagian daripada masyarakat kita hari ini. Mereka ke pesta ketika mengandung, makan makanan yang syubhah. Suaminya buat bisnes yang berdasarkan riba. Kadang-kadang penipuan berlaku, kadang-kadang rasuah, kemudian wang itu dibawa masuk dalam rumah kita. Bukan saja isteri yang makan, anak, ibu dan bapa juga makan harta yang syubhah tersebut. Apakah kita akan melahirkan zuriat yang bertakwa? Sekiranya sejak pada awal pendidikan kita dalam perut ibu telah kita diperkenalkan dengan makanan yang syubhah dan cukup malam, marilah kita sedar fajarnahu fi qararin makin, dan ini rupa kita dalam perut ibu. Dalam perut ibu kita lah seperti darah, salur darah. Kita yang tergantung itu menggunakan di atas rahim ibu, kita tergantung mula-mula sekali di atas rahim ibu. Daripada seketul darah inilah kita membesar. Allah jadikan telinga, menjadikan mulut, menjadikan paru-paru, menjadikan jantung. Minggu yang ke-6 jantung kita mula berdenyut. Allah berikan nikmat sejak dalam perut ibu lagi kita sudah berdenyut dan terus berdenyut sampai sekarang. Alhamdulillah. Satu masa jantung ini akan berhenti. Dan jantung yang Allah berikan sejak daripada dalam perut ibu akan berhenti. Dan Allah mengatakan, fajannahu fi qararin makin, apakah kamu tak lihat kamu dulunya dalam perut ibu yang kami letakkan di dalam perut ibu kamu? Dan kita lihat sejarah kita. Sejarah kita hanyalah satu sel. Sel ayah bercampur dengan sel ibu. Kemudian kita berpecah sel. Kemudian akhirnya menjadi satu darah yang tergantung di atas rahim ibu kita. Gambar tadi ialah peringkat awal kita. Ini ialah peringkat hari yang ke-5. Hari yang ke-5, ke-6, hari yang ke-7 kita tergantung di atas rahim ibu, bahagian atas. Kemudian membesar, keluar tangan, keluar mata, keluar hidung, bernapas, berdenyut, dan darah mengalir sampai ke kaki. Pusaran jari Allah telah tentukan sejak dalam perut ibu. Dan Allah mengatakan fajarnahu fi qararin makin. Ini rupa kita ketika usia 2 minggu. Ketika usia 2 minggu kita seperti ini. You are nothing. Tapi Allah mengatakan fajarnahu fi qararin makin, dan kami jadikan manusia itu, kami letakkan dia di atas dalam rahim yang kukuh. Allah mengatakan fi qararin makin. Rahim ibu sangat kukuh. Ibu terjatuh, kita masih survive. Ibu terjatuh, accident, kita masih dilahirkan. Allah mengatakan fajarnahu fi qararin makin. Rahim itu Allah sebut tempat yang kukuh. Subhanallah. Ini rupa kita. Kemudian kita dilahirkan. Ila qadarin ma'lum, kita duduk dalam perut ibu kita. Kita sudah isak tangan dalam perut ibu kita. Sekarang sudah ada gambar. Dan kita sudah mula menghisap dan makan makanan daripada perut ibu kita. Kita tak makan, tetapi Allah masukkan makanan daripada perut, daripada tali pusat kita. Darah kita mula mengalir, jantung kita berdenyut, telinga kita sudah mendengar. Itu nikmat Allah ketika kita duduk dalam perut ibu dan akhirnya kita dilahirkan. Faqadna pada amal qadirun, dan kami takdirkan 9 bulan 10 hari kamu dilahirkan. Bila kita lahirkan, apakah yang berlaku? Kita menangis, menjerit, ketakutan, sebab kita sangka ini dunia kita. Kita sangka ini dunia kita. Dunia ibu ini dunia besar. Tetapi bila dilahirkan, rupa-rupanya dunia ini lebih besar daripada rahim ibu kita. Tangan seperti ini. Tengok budak-budak yang lahir seperti ini. Dia kata, ini bumi aku yang punya, dia kata. Beritahu dia, ini bumi anda, bukan anda yang punya. Ini bumi Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan telinga dia. Takut-takut dia bimbang, dia tak tahu bahawa bumi yang dia tumpang ini bumi Allah. Takut-takut dia lupa, memang lupa. Betapa lupa Allah turun Al-Quran, kita ambil undang-undang Inggeris untuk jadikan undang negara kita. Kita ambil sistem undang-undang yang bukan daripada Al-Quran. Kita ambil riba sebagai sistem ekonomi kita. Sistem perdagangan kita ambil sekular. Dan kita hidup dalam budaya yang bukan Islam. Dan kita mengharapkan syurga. Kita terperanjat dan menggenggam. Tengok sekali lagi kita terperanjat. Bila keluar daripada dunia ini, masuk dunia yang abadi. Tengok tangan orang yang mati macam mana.
tangan terbuka lebar. Ini tanda penyesalan. Ketika lahir seperti ini, ketika mati seperti ini. Coba tengok orang mati seperti ini. Ini simbol penyesalan. Kenapa saya melakukan dosa yang banyak di dunia? Menyesal. Orang yang baik-baik menyesal. Kenapa saya tidak lakukan lebih baik amalan saya untuk saya naik tingkat yang lebih tinggi? Kita semua menyesal, kecuali para anbiya. Faqadna fa ni'mal qadirun. Dan kami telah takdirkan kamu berada dalam perut ibu kamu selama yang kami telah tentukan. Dan kamu dilahirkan. Asalnya kamu kanak-kanak dilahirkan. You are nothing. Dengan hikmah Allah, dengan rahmat ilahi, kamu dibesarkan. Alhamdulillah kita dibesarkan. Dan kita isi usia kita dengan Al-Quran. Alhamdulillah. Sebaik-baik yang saya dapat rasakan. Depan saya santri-santri yang bekerja dengan Al-Quran, yang terlibat dengan Al-Quran. Inilah satu-satunya yang saya menghiburkan hati saya. Kemudian kita menjadi lebih besar, lebih dewasa, menjadi pemuda, menjadi dewasa, menjadi tua, dan mati. Dan itulah satu daripada hayat kita yang kita lalui akan berakhir. Dan apabila usia 40 tahun, Allah sebut dalam surah Al-Aqaf, hatta iza balagha syadah wa balagha abarina sanatan qarabiani qarabi azmi an asakna matakallati an antan la wa la widayan wa nawla salan tawdah wa aslih li bi zati wa inni tulika wa inni minal muslimin. Dan apabila usia telah mencapai 40 tahun, Allah sebut 40 tahun. Kemuncak seorang lelaki oleh usia 40 tahun. Haruslah dia berkata, Rabbi auzani an asyukra ni'mataka allati an anta alayya wa ala wadaya. Ya Allah, berikan perasaan untuk aku bersyukur di atas segala nikmat yang kau beri pada diriku, kepada kedua ibu bapaku, supaya aku beramal soleh kepadamu yang kau redai, dan wa aslih li fi zurriyyati, dan perindahkan aku dalam zuriatku. Ini tubatan, dan sekarang aku bertobat. Allah sebut usia 40 tahun ialah usia bertobat, jangan lebih lewat pada itu. Pesan pada abang kita, ayah kita. Usia 40 tahun ialah usia bertobat. Bukan maksud sebelum itu tidak bertobat, tetapi sayogia 40 tahun ialah usia kemuncak. Allah sebut usia bertobat. Dan kita akan berakhir. Asalnya kita handsome. Ketika muda kita handsome, 20 tahun kita handsome, penuh tenaga, angkuh. Tetapi cantik kita hanyalah setipis kulit bawah. Bila sudah mencapai 60 tahun, kulit telah kecut, lutut sakit, nak bangkit solat pun susah. Dan kita akan seperti tua, lebih tua. Dan di sinilah penyelesaian. Alhamdulillah kalau kita menyelesaikan di sini. Usia yang lampau tidak boleh kembali lagi. Kita pejam mata lama-lama, apakah yang kita lakukan sejak sepanjang zaman kita? Apakah kita meninggalkan sejarah yang agung dengan warna-warni yang indah ataupun sebaliknya? Kita pejam mata ke lama dan kita lihat sejarah kita, dan surah ini untuk kita ambil iktibar. Allah ungkit balik sejarah kita. Allah ungkit kembali sejarah kita sejak daripada perut ibu kita. Dan wailun yawmadzil mukadzibin, celakalah mereka yang sepanjang di atas muka bumi mereka tidak melihat kebenaran dan mereka memilih selain pada sisi Allah. Celakalah mereka di akhirat. Wa'azubillah. Akhirnya kita berakhir di sini. Kita akan berakhir di sini. Kita akan dimasukkan dalam uat, dalam bilik mayat. Maka usia telah tamat. Sejak dalam atas muka bumi kita diberikan peluang untuk peperiksaan. Di sini ialah peperiksaan. Allah mengatakan, Allah menciptakan kehidupan dan kematian ialah sebagai muji kamu. Siapakah yang paling baik dan kamu? Dan sekarang kita dalam perasaan. Apa yang kita buat Allah berikan markah, baik atau buruk. Dan sekarang masa peperiksaan telah tamat. Sila berhenti menulis. Menulis tak ada lagi. Sekarang masa peperiksaan tamat. Tunggu keputusan peperiksaan. Allah sebut wailun yawmadzil mukadzibin.
sekiranya sepanjang hayat menentang Allah, apakah yang kita harapkan di akhirat nanti? Allah sebut berkali-kali, wailun yaumidzil lil mukadzibin, celaka bagi mereka yang mendustakan Allah. Sekarang masa tidak boleh diundur kembali. Penyesalan akan berkekalan. Walhamdulillah, mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Dan sekiranya kita buat sedikit amalan baik, Allah akan balas. Buat keburukan pun Allah akan balas. Menjabil hasati falahu asru amsalihha, siapa yang buat kebaikan dapat 10 markah, 10 hasanah. Wa man jabi sati fala juzza illa mislaha, siapa buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpal dengan kesalahannya, dengan maksiatnya. Buat keburukan Allah gandakan 10. Buat keburukan Allah tolak 1. Dapat 10 markah, tolak 1 markah. Dikumpulkan sepanjang hayat kita. Sekarang kita sedang menunggu keputusan peperiksaan yang bakal diumumkan di pada mahsyar nanti. Setiap kita, saya dan adik-adik, para cucu-cucu saya sekalian. Inilah yang menjadi tema kepada kita Islam. Dan ini tema kepada surah Al-Mursalat. Wailun yaumidzil mukadzibin. Celakalah pada hari tersebut bagi mereka yang mendustakan Allah. Di sinilah kita menunggu min waraihim barzakhun ila yaumi ba'tsun, dan kita akan berada di alam barzakh ini sampai hari bangkit. Dan sekali-sekala kita mendengar orang beri salam kepada kita dalam kubur nanti. Di sini mula-mula sekali akan ditanya soalan pertama, man rabbuka, siapa Tuhan kamu? Jawapannya kena tahu, Allah Rabbi. Tetapi sekiranya seluruh sistem yang ada atas muka bumi kita memilih selain pada sistem Allah, boleh tak kita sebut Allah Rabbi? Kita meninggalkan sistem Allah, kita meninggalkan sistem Rasul, kita mengambil sistem yang tidak mengenal kita, dan kita berjawab Allah Rabbi. Wailun yaumidzil mukadzibin, celakalah bagi mereka mendustakan pada hari itu. Dan Allah memperingatkan kita kembali, alam najala Allah kifata ahya'an wa mata ahya'an wa amwata wajana biha rawasa samikhatim asqakum wasqanakum anfurata. Wailun yaumidzil mukadzibin, Allah ulang sekali, celaka bagi mereka yang mendustakan Allah. Allah ulang berapa kali dalam ayat ini? Dan apakah kamu tidak lihat bahawa bumi ini Allah akan menjadikan sebagai tempat tinggal kamu, yang kamu dapat duduk di atas bumi ini tidak jatuh? Ahya'an wa amta, untuk yang hidup ataupun yang mati. Wajana biha rawasa, dan kami jadikan gunung ganang di atasnya. Rawasiya syamukhatin, dan kami jadikan gunung-gunung yang tinggi. Dan Allah mengatakan alam ya Allah kifata, bukankah kamu jadikan bumi tempat kamu tinggal, yang kamu dekat kepada bumi, tidak jatuh daripada bumi? Dan apakah bumi kita graviti 9.8 meter per square, dan Allah jadikan kita dapat berjalan di atas muka bumi. Sekiranya Allah kurangkan graviti bumi ini kepada 7.0 umpamanya, kita melayang di atas bumi, kita tak boleh jalan, kita akan melayang ke udara. Minum air akan jatuh ke atas. Sekarang kita jatuh ke bawah. Sekiranya Allah kurangkan graviti kita, kita jatuh ke atas. Dan sekiranya Allah kurangkan graviti lagi, kita melayang di udara, tidak boleh turun ke bawah. Sekiranya Allah tinggikan graviti kita kepada 12 umpamanya, kaki kita termasuk dalam bumi, tak boleh angkat. Dan 9.81 meter per square ini ialah yang terbaik. Kita boleh bekerja, kita boleh berlari, kita boleh berjalan, kita boleh ibadah. Dan Allah mengatakan alam nyali Allah kifata. Dan kifata sangat luas, saya tak ada masa untuk menjelaskan maksud kifata, sebab dia melibatkan mukjizat yang cukup dalam. Dan maksud pada kifata ini banyak penjelasannya. Yang kita lihat sekarang, bumi kita berjalan dengan seperti kifata. Dan saya tidak sebut di sini, nantilah kalau ada masa kita dapat bincangkan masa lain. Dan Allah mengatakan wajana fiha rawasiya syamikhatin, dan kami jadikan pada bumi itu gunung ganang yang tinggi. Untuk apa? Wasqainakum ma'an furata, sebab untuk dapatkan hujan dan air dapat kamu minum. Allah menyatakan ada gunung, ada air. Sekarang kita tahu angin yang bertiup disekat oleh gunung, dan hujan mula turun di kawasan gunung. Dan setiap kali Allah sebut gunung, Allah sebut air.
Dalam ayat ini Allah menyebutkan gunung yang tinggi dan Allah gandingkan dengan asqainakum ma'an furata, dan kami beri kamu makan minum air yang furat. Air yang furata, ini furat. Kalau air laut, air masin. Yang ini air furat, air yang sangat indah untuk minum. Dan subhanallah, kita lihat bagaimana Allah turunkan hujan. Kadang-kadang Allah ujikan dengan kemarau. Allah turunkan hujan yang curah-curah dan air turun dengan sungai untuk kita menggunakan air itu untuk kehidupan kita. Wasqanakum ma'an furata, dan kami berikan minum kamu. Kami curahkan air pada kamu untuk air yang bersih untuk kamu minum di tepi-tepi gunung. Dan Allah menyebut kepada mereka yang menentang Allah, in taliqu ila ma kuntum bihi tukazibun. Di akhirat nanti kamu segeralah ke tempat yang kamu dusta dulu, neraka. Kamu dusta neraka dulu, dan Allah kata in taliqu illa man kuntum bihi tukadzibun. Dulu kamu dusta ini, segera ke sana. In taliqu illa dhillin dhi thalathi syu'ab. Allahu akbar. Segeralah kamu masuk kepada api neraka yang bercabang 3. Lidah api neraka bercabang 3. In taliqu illa dhillin dhi thalathi syu'ab. Subhanallah. Cuba baca dalam ayat yang asalnya. Allah mengatakan lidah api yang pucuk api itu berpecah 3. Menunggu mereka yang mendustakannya. La zalilun wa la yughni minal lahab, yang tidak ada bayangan untuk melindungi mereka, dan mereka tidak akan terlepas daripada pucuk api yang menyala-nyala. Innaha tarmi bi syarrin qalqas. Oh subhanallah. Api itu melemparkan api syarun bil kalkos, dan neraka itu melemparkan pucuk apinya seperti istana yang besar. Maksudnya api itu sangat besar. Kannahu jamatun safr, seperti unta betina yang besar. Wailun yawmadzil mukadzibin, celaka bagi mereka mendustakan hari tersebut. Subhanallah. Tidakkah menggetar kita sampai pagi esok? Kalau kita baca tanpa faham, satu hal kita dapat pahala. Dan tambahkanlah adik-adik dengan tafsir yang indah. Maksud daripada setiap kalimah itu yang dia mencucuk jiwa perasaan kita. Dan gambarannya lah seperti ini. Ahli tafsir dalam surah, dalam Musayyar, saya saja rujuk ini, menceritakan apakah yang berlaku di situ. Pucuk api bercabang 3 menunggu mereka yang mendustakan ayat Allah. Kannahu jilmatun sufr, kannahu, dan seperti syar ialah seperti bunga api, seperti pucuk api yang bercabang 3. Ini gambar hiasan. Ini gambar matahari, bukan neraka. Gambar matahari yang sekarang pun sekali-sekala dia keluar cabang 3. Neraka Allah kata cabang 3, keluar, dia keluar bunga itu dia. Lidah dia seperti cabang 3. Sekarang kita lihat matahari kita keluar seperti ini, membakar dan menjulang ke angkasa. Itu sebab kita sangat panas sekarang. Ini ialah gambaran neraka yang sebenarnya neraka kita tak tahu. Tetapi gambaran matahari yang menyala sudah menakutkan kita. Dan Allah mengatakan, hadza yaumul yantiqun. Hari ini hari yang kamu tak boleh bercakap lagi. Wala yuzzanu lahum fayatazirun, dan kamu tidak boleh minta izin lagi untuk excuse. Kamu tidak boleh excuse hari ini. Wailun yawmadzil mukadzibin. Allah ulang sekali lagi, celaka bagi mereka yang mendustakan ayat pada kiamat. Hadza yaum fasli jama'nakum al-awwalin, dan hari ini hari kiamat, hari perhitungan yang kami akan kumpulkan kamu dan yang terdahulu pada kamu. Nenek moyang kamu akan kami kumpulkan semuanya. Fa in kanakum kaidun fakidun. Sekarang sekiranya kamu ada helah untuk lagi, carikan helah. Kamu tak boleh cari helah di akhirat. Wailun yawmadzil mukadzibin, dan celakalah bagi mereka yang berdusta. Allah ulang berkali-kali. Innal muttaqin, coba tengok. Tadi Allah berikan amaran kepada mereka yang menentang, tetapi bagi mereka yang beriman, Allah pujuk balik. Innal muttaqina fi dzillalin wa uyun. Bagi mereka yang bertakwa, akan Allah masukkan dalam syurga yang di situ ada mata air, ada bayangan pohon-pohon taman yang indah. Fawakiha mimma yashtahun, ada buah-buahan yang mereka sangat suka dengan buah tersebut. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, dan makanlah, minumlah daripada buah-buahan syurga sebab apa yang kamu lakukan.
Inna kadzalika najzil muhsinin, dan demikianlah kami balas kepada mereka yang benar, yang baik. Wailun yawmadzil mukadzibin, celakalah bagi mereka yang mendustakan ayat kami. Tuan-tuan, adik-adik, Allah mengatakan qulu wa tabu qalilan innakum mujrimun. Bagi mereka yang menentang Rasulullah, Allah berikan nikmat sementara di atas muka bumi. Qulu wa tabu qalilan innakum mujrimun, dan makanlah sementara kamu mati. Sementara kamu atas muka bumi ini, makanlah sepuas kamu, dan kamu akan dikembalikan tempat yang menakutkan. Wailun yawmadzil mukadzibin, dan bagi mereka celakalah bagi mereka yang mendustakan ayat Allah. Wa idza qalahum ruk'un la yarkaun, apabila mereka diminta supaya rokok solat, mereka tidak rokok. Wailun yawmadzil mukadzibin, celakalah bagi mereka yang mendustakan ayat Allah. Pabi ayat haditsin ba'dahu yu'minun. Ada kalimah apa lagi kah untuk mereka beriman selepas ayat seperti ini yang diberikan Allah turunkan? Apakah ada perkataan lain yang boleh mereka beriman? Apakah ada perkataan lain yang boleh mereka beriman selain pada kata-kata Allah yang cukup indah? Dan makanlah sementara. Mereka yang menentang Allah, Allah kata makanlah rezeki Allah sementara. Makan dan nikmatlah sementara. Qalilan, sementara, sedikit. Walaupun usianya 1 tahun, sedikit Allah kata. Kulu wa tamamu qalilan, makan dan nikmatlah apa yang ada di muka bumi ini dalam masa yang sangat sedikit. Innakum mujrimun, sesungguhnya kamu orang berdosa. Wailun yawmadzil mukadzibin, celakalah bagi orang yang berdosa pada hari kiamat nanti. Dan makanlah sementara. Tengok siapakah yang ada kebun-kebun buah kita. Kadang-kadang orang yang tidak beriman yang lebih banyak kebun daripada kita. Mereka ada kebun musangking, kita tak ada. Allah kata kulu wa tamamu, makanlah kamu sementara kamu ada di dunia. Innakum mujrimun, tetapi kamu orang berdosa. Makanlah buah-buahan. Buah-buahannya banyak Allah berikan pada orang yang beriman. Dan makanlah. Mereka bersuka-suka di dunia dengan segala hiburan mereka. Dan inilah kesenangan sementara. Mereka berpesta, kita tidak pesta sebab kita bukan di sini tempat kita bersukaria. Inilah tempat untuk mereka. Wa idza qilahum ruk'un la yarkaun, apabila mereka disuruh rokok, mereka tidak rokok. Mereka menentang kita. Wa idza qilahum ruk'un la yarkaun, mereka tidak rokok bila mereka disuruh rokok. Bahkan mereka yang bersujud, mereka tembak, mereka bunuh. Ini tentera Israel terhadap prostitut. Ketika kita rokok, mereka telah mengacukan senjata mereka pada kita. Dan mereka bukan saja tidak rokok, tetapi mereka melakukan itu pada orang yang rokok. Dan ingat, wailun yawmadzil mukadzibin, celakalah bagi orang yang melakukan ini. Mereka membunuh umat Islam dan mereka diberikan kesenangan sementara. Mereka ada kebun-kebun yang sangat baik, tetapi Allah kata itu qalilan, sedikit. Fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Nak kata apa lagi Allah kata? Nak kata apakah ada perkataan lain yang boleh mereka beriman? Allah kata apabila Allah tidak berikan keimanan, fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun, dan dengan apa perkataan apa lagi lah untuk kita sebut untuk mereka beriman. Ini ialah dunia sementara. Dan dalam satu hadis Rasulullah bersabda, inna dunya khadatun khuluh fa inna Allah azza wa jalla mustarifukum fiha falyanzur kaifa ta'malun fatakun nisa fa inna awwal fitnati bani Israil kadat bin nisa wa kama qala. Dan Rasulullah bersabda, sesungguhnya dunia inilah keindahan yang sangat lazat, kehijauan seperti bunga yang indah. Dan ingat, Allah azza wa jalla yang telah meletakkan kamu di atas muka bumi ini sebagai ujian, bukan untuk main-main. Kamu diberikan peranan di atas muka bumi ini sebagai khalifah, supaya Allah menilai kamu apakah yang kamu lakukan. Dan bertakwalah pada Allah. Bertakwalah, ingatlah dunia ini sementara. Fatakun nisa, dan bertakwalah tentang wanita. Sebab fitnah yang pertama Bani Israil tentang wanita. Itulah adik-adik yang kita sebagai kesimpulan kepada surah Al-Mursalat yang cukup indah. Setiap kali kita baca, dia mencucuk hati perasaan kita. Dan sekiranya kita baca dan kita tak rasa apa-apa, maka apakah yang Allah sebut? Fabi ayyi haditsin ba'dahu yu'minun. Apakah perkataan lain untuk Allah sebut sehingga mereka beriman? Kalau mereka tidak beriman dengan apa yang Allah turunkan ini, apatah lagi perkataan apa lagi yang mereka boleh beriman? Dan itulah adik-adik, kita dunia seperti pulau ini. Kita mengembara dan kita berhenti sekejap di pulau ini.
Dan kita di pulau ini bukan tempat akhir kita. Kita nak balik ke kampung halaman kita. Dan kita tidak berlengah di tempat ini. Kita berehat, ambil bekal dan kita akan kembali ke rumah kita. Sekiranya kapal sudah sampai, sepatutnya hati kita gembira sebab kita nak kembali ke kampung halaman. Itu ialah kesimpulan daripada surah Al-Mursalat. Kita sepatutnya gembira apabila datang kapal untuk bawa kita balik ke kampung kita. Apakah kita bersedia? Dan Hamka mengatakan dalam tafsirnya, kita seperti dalam perjalanan. Kita berhenti satu tempat dengan pakaian kita, dengan beg kita. Sementara menunggu taksi datang. Bila taksi datang, kita gembira dengan beg kita untuk kumpulan ke tanah air kita. Itulah falsafah kehidupan kita. Dan sadaqallahul azim. Dan marilah adik-adik pertikatkan kepahaman kita Al-Quran. Pelajarilah bahasa Arab dengan sempurna. Dan kita orang dewasa, ibu bapa juga, kita tidak pernah lewat untuk mempelajari, menghayati, mempelajari ayat Allah. Sebab selagi kita tidak memahami, kita hanya bergantung kepada terjemahan, kita tidak akan sampai kepada mukjizat yang hakiki. Dan saya minta maaf kalau saya terkasar kata, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih.